Obwebirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolera ebintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyirange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simigwetera search number chabo 0111 161 500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kabogokia na kabokoira na mange agokorekana kurwa chinsemo korwa mocha goika chinsemo chiri cha kasungu. Karibu sana ekero charagire chinsa ibere cha Afrika ya mocha elionkomanye asenchira yoboikirano ayitobere toko gosangiriria asemeza ito ya mangana maya elionkomanye eyemo aseyemo kurugaiga Getembe TV saransoike nekerongo kwaligania asenchira yabene otale na intwe elionkoletere ayitobere toko kwaliganiria yobaliki baitu bamangana babekire chikambi ase chinsemo na kuyasangereria asenchira yobikirano genda gutubwatese mitandao yetu ya Facebook na bago YouTube muna Getembe TV ekero tokubwaterana nere Vanessa Nyaboke kurugalia sensemo yebimanyererio na ncheni gonkuru kwa Ruth Kemunto. Togo chaka kiunga chinsebere no robot ruogo ichania omwana munyaruka Delphine Mora oyo manyekaine buna Queen oyo bete kagusira korwa sobo na nyuma yaye omoberoye ogatuka korutire engoro gosaligete nigo bagokurusigwa ase nkendo litukolia lero ogosaberwa nabo igokoeni gwa sobo ase kenyoro kirundi imenye wodi ya Birungo ebunge ya Nyaribari Church imiye county ya Kisii omusasiro to manene bwe parish ya Irundi Father Zakari Bikeli nabakagwikirana aso muyegoyo na kubolia abakristo banyareko babago kongya masabo ase kilibuna nigo ebikore byogo ichania bigendete koenekiwa ase chinsemo muri kito Wycliffe Tyson Manyara na ikirana aso muyegoyo yubwebirero na nigagutuchakirie kiunga chinsa ibere ase nchira yubwekirano. Delphine Mora omanyekene buna Queen oyo beteka gusira kurwa sobo na nyuma y'iki wiki ibere omubero waye gutuka kurutire engoro ime gosaregete nigo arusigwa asengendo rutikolia rero gosabiro na kwene gwa sobo ekenyoro kya Irundi abana bake bekiombe kya PMC abari koyora omoyegoyo yo mwana omwabo tibabete batambe nigo bana chachingwana na kumwereria omusasiro tiri kondo ekero omobere oika asegeti nonya nabo omobero oyo tobeti gokora runonde bwensi na asekiria nigo kanyora osarekire ebimo binde buna ebya maiso tibyarenge ororo
omusasiro omonene bwe parisha irondi Father Sakari Bikeri naikirana ase emise iyo na kurwa okuboria abakristo bakongi ase amasabo na nyina abana abale batengaga ba PMC amana animators babo babwato bururu because yono mwana makenya ga 13 14 wana nkyo anyara kurwaro usingi kwanyara te kurwaro ase ngendo bunega bana teno bikera kini abantu abanene ose basaligeta abange basaligete tusabira abaruti bali baito tusabira abarayi baito nabarabuo baleme mbawese kwobwa kugikeria yara mabe tuyegikeria yoka nigo abasomi abo bache birero igoro ya saitani buna abeire omungaineria chinga kiboigo aba oboremu abayibuli bae Queen naboigo eamate engima nyankona ko momera saitani aya torako ngaso bumanyi ono omwana oyo nero umera saitani obusio apa intawate bya bibuli balinirei timoiro kamono nonyubuo baboleo tema kolema na tema kolemereria nonya kirikiruro tema kolemereria omusasiro Bikeri boigo samarandi aye naboria ase oyo korete egekore bunekyo nabwate chinga kicho kogenda ngoraigo na kumumonyerera ase abakorera ko batebya buna Nyasaye no muya chinga kichonsi otumanyirego taimagana tetugerabo Nyasaye no munyamabirale mutu wabirale akiba mokobete nere tari gukimtari kumanya ngo cyari okorigo bireye lakini yena boyo mbakorete boyigo kulendo inyore manyingaria Nyasaye oyo ege tutuekyo enyasie iyo byonsi pinabo biroche abantu bari Kenya yebo bwate kisani kinene cyo butuki abanene mono butuki abo cyo monyere musasiroti katabi fada na malimo mbwatete lakini tigayo kulipota gatemba kuruchisa mocha irondi birongo kwa dinyali bar chache Kisii County nje Wycliffe Tyson Mbia mwana ya bene umurikito Wycliffe Tyson Manyara so gutwariganiria oroboti uruo siasa nigo cyaba chikoene kiwa asomo yegabugo sira chikwaya wetane chimisato kurwase county ya Nyamira umuroberio obakogwo ikiraniwa amono mu wakilishi bwabangina imeye county yo umusubati Jerusha Mumanyi abo asabarai baba bakwa serikali yokoboko na nigo barorekanire kuraga ebyara siasa cyobo Kenyumba asababire bakubulia abantu gwetanga kurwa aso koleta siasa chingabu necho nabo kwarigania amagenderero ase chinsemo au Fatgad Gisemba utwariganirie orobotiro Abaraya abo baikirana asomeyega bogosira chikwaya ao imeye county ya Nyamira bakorawa na Faruku Kibet omowasiri wechinguru cyomorero Opiyo Wandayi umurai bwabarabange ase bunge ye Senate omoske Aroni Cheriot egati yabarai bande nigo barekana komochia siasa chobo Kenyumba ase barekana komorage byara oyo kabeire omokonyi bwomorai bwense omoskerigati gashawa ile kitu hatutaki ukabila ya macho wazi. Hatutaki yule mtu mkabila alifukuzwa bunge atembee akisurura. Tumemwachia kazi moja tu, aishi huko kwa Nyororo. Mimi nasikia watu wanasema wa Munyoro, hakuna kitu kama wa Munyoro, anaitwa kwa Nyororo. Kubatikana na siasa ejeiga yobo nyomba ni gomoske Aroni Cheriot abwatoka enkwana eje. Kenya zote lazima tuwe sawa. Hatuwezi kuwa na nchi ambaye kuna sehemu zingine wananchi wako na stima, wako na maji, wako na barabara, wanajengewa kila siku, watoto wao wako makazini na watoto wa Nyamira County wanabakia kuwa nyuma siku zote. Niambie tena, kwa vile inaonekana hujajifunza adabu, vile unaongea bado unaumiza moyo ya Wakenya wengine. Hata ukirudishwa bunge leo tutakufukuza asubuhi na mapema. Ensemo yaye omubunge o West Mugirango Muske Steven Mugaka nigo akwanira enchira county ya Nyamira yabete yekonyora ogwa kwa okonene kubwatikana na siasa echo chimbe Omontoria lituko litangania atachete gusiga nekerase ligukorwa serikali igato barerete buna ntuto age tikuragaria agato bageranga ntobwatishe agaria akanga ntoe kuchipara ntoe kuchistima ntoe kumache ere sababu ngwake ro mheshimiwa Jerusha Mumanyi nga asante sana mama county
asogotogoria amaiso kurigiriria samali ya Kenya re tosombera abantu baitu na barabari amali ya Kenya ore ndio usoro mubi omweri oye imbatumekari bageri na kumwakira ekoko omusikecherusha mumanyi asukuria ubugavana bwa Nyamira. Huyu mama atapanga maneno mzuri, nyinyi mumwangalie vizuri ndio tuwaje kukuwa na hii maneno. Unajua kule Senate tunapokea ripoti za Nyamira kila siku, leo hii imefanyika, kesho ile imefanyika. Mkitaka Nyamira isimame vizuri na kukose hii sarakazi ya kupigana kutoka asubuhi mpaka jioni, wachia mama pia apange nyumbani mpaka isimame vizuri. Hinko reporter Getembe koraigase skuru ya Bamura ya Nyambaria egotoke meye wodi ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira. Njefa Tigad Yesemba Bia mono sana abaraya bali bakuyamiriria serikali nene na boige serikali ya kaunti ya Kisii niko babiri bakuyakire kuko na kuburia banyare ko bagochorwa asobochorio bonene buli bosyo erikolenta maunchuriria mangao ase kaunti ya Kisii bakorawa amono yo kabeire osoyo kuligia ekirugo kyo governor ase kaunti ya Kisii umusikia Ezekiel Ombaki Machogo nigo abiriga kwamiriria chinkwana chaye omurai bwense Daktari William Ruto echabeteka gukwana abuli tukole igoro asekeri abereka gotebabuna tichibwati buli tobondo bwonsi wochiase aba Kenya no nabo nigo babiri bakomotogi Daktari Fred Matiang'i asebabolirie abantu bonsi asense ya Kenya banyareko babako mubwatesia aseganga yaye yokoligia ekirugo kyobura ibwense. Wycliffe Tyson Manyara boigo na rotwaleganiria oroboti urwa ase ebirero byokomwenia Ronald Ondabu Bigogo korwagia njere egwadi ya Kiumbu nyali bali chache Kisii County nigo obarai ao baikirana kweyanana engora yabo buna Dr. Joseph Birundu na kweyakira ekoko bako Ondabu okorire egazi enene asinyali bali chache nyali bali Masaba and the entire Gusii region mwarora egazi yakori aliaga na ugonjwa wa saratani. Saratani ni ugonjwa ambaye umehangaisha wengi katika nchi yetu ya Kenya. Matibabu ambaye serikali inatakana kupeana, kila mmoja hapa anajua ile taabu ambaye iko. Gendokelie kurukusango korekere kusege kwete. Ngo korekere. Niko beonia ochorobo chori bole bosyo waigo gwakera ekoko Matiang'i 2027 inje igonkoro Dr. Birundu ende aseti ombeke maneji ndugu chiane gatokoriki obo wanyari wa church because ya direction yomo gako ya tigete ya chire roji. I'm vying for a member of parliament for Nyaribari Church 2027 na tuko kikundi moja na ule watu wote wamemake decision anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Under Jubilee leadership we are going to clean the whole country na particularly Nyaribari Church. Because your direction ndio mzee amewacha hata familia yake. It's a political direction but ndio inaweza kujenga sisi kama jamii ya humu Gusii. Oyo korikia bogavana bwa Kisii County Ezekiel Machogu waigona akwanira engwana yayo monene bwense William Ruto akwanete igoro asate batiabu atebulito ase omo Kenya. Kero muntu takieta ase tibu koriga ringanke keraro monene bwense abateba. Kaki mwaka ibwete inu. Anasema ile mipango ambayo ilianzishwa ni Kibaki 2008 ya Vision 2030 ambayo tunabakisha miaka 4. Ukiangalia ile mipango ambayo iliwekwa katika ile mipango na Kibaki ingetoa nchi yetu katika umaskini kwenda nchi ambayo iko na utajiri. Lakini serikali ikangamisha ile yote, ikaja ni mpango mwingine unaitwa bottom up assurance yote wa Kenya wakagundua si ya ukweli. Tukata na story nyingine kwamba sisi wote tunaenda Singapore. Mwaikira Singapore wasina Marekani. Mwaikira Singapore. Ngire jionde bwens. Mamurawa anko yana nwara na Dr. Birundu ase timu Matiang'i uchiasa namba 6. Namba 6 asomo piro wa Spain pakeka ekawa mwarora. Kuripotera Getembe kwa Kiumbu ward Kisii County nje Wycliffe Tyson.
Biamono sana umuliki ito Wycliffe Tyson Manyara. Buna enchere yemo yoko eneke buna lige saligia ase kemeligie chaye na nene kurua ase bigwanda vya zone 10 nigo litukulia lero aba director na nene abanyakirogo kurua ase ebigwanda au baba bagutwalege ikaro ekyogo itona ekemelie keiga imeyeke gwanda kianya nsiongo. Bakura unere Vincent Atei oyule omo board member anene o KTDA nigo babiri bagusegeta balimi gotora echaye ya bubya irinyara ko bakigutwara echirengiya egentukirire omulimi kogenda gutwara ligesa rireligiya omuliketo Polycarpokara otwaleganirie orobotyuru musangirikano huno yoiga nigo gendere ko bagokorekana sebigwanda aho na nene ebyo birense ya zone 10 yani kurwase county ya Nyamira lero ko yarengerite ko yabalimi abega kurata nseme chiga chikigwanda Kenya Nsiongo nigo banyarako bakwenyolero bosemya enchira habaragendere kulenda ekemelikiga gichaye inche nachigeta chairman bachichega iga batotebi mukutana omorara lero le somehow unique because we have quite a number of our visitors tobugate chipropa bali bagotonerie chai mangere tosoko urwe ekenekigia itiro mugusia alire pi omugusia abwata kamoyo kanga naiga akasinini lakini omuntu okoroku moikoyo echa yaye ngonye twatebani no gochora igago chorebe apime kiagera na matine kibesa koraki kibesa koros aye koirete mangere to ekarori goriri gocha no rikibese nigo boigo abaiga banyora megerio na kicha yabe koniwa yendo kolengana na aba director abaga babaerera gekwirira obotobo utiborekana chinga giche bonus asibigwanda au abalimi baitekera bakorete chae togotebererani bia onyekerembe twamotebio chora nande tukobatebia batore chae after 7 days na lieta likobe west gendo kermo ari mugondo mari ese market Mombasa ne police bajoleta chae ngia to compete in the market to bakanabia ukulima wetu ile mbinu tulikuwa tunatumia hapo zamani, inchi inaenda ikibadilika, lazima tubadilike. Aiga ni factory ne yenu, aiga no enkora ya eri, aiga no to someri na ntu no to someri ti abana kuruwa yo. There is no way toranjenga egentegeti agesariki. We are there to sustain it for other generations zirichigo. Asinsemo yende asubwamo balimi abega kubatanamo n'aba director nigo bakire tege egati abanasiasa bagendera ko bakwibatanya moneke miliki gichaye yento kolenganamo na barubaganira maskani kwene kiwaseke milikiga elio omulimi kwegendereria na kwenyolera obwaita factory yo kenyene ose factories Johnsby njibwate structures to ko Rwanda onsigo byinzana ime oje koleta ki factory ji retirie ase tundubali ochake na yego audit ngoko ete mandate yeyo so egento toroje gego gikosario bole mibwechae namangana ya siasa aitogenderete kugikeria ebintu ebyo byagarate tugachama tugateba ngatiga tosomani na toremererani omuntu okuriyo baseneta ndori kiabwate ko ndetu ndubari atikorwera ati abwate rori inko reporter getaseni kyo wanchete kyake tembe inchego nguru kwa Polycarp okara Biamono sana. Okubolia nigo kwabekirwe survival kulenda abana babo chinga kichiga chirusa elikubatanga korwa ase mechando au anene eyue koletwa kubwatikana no gutebwatabuya aya ngolengana no mujumbe webunge yabo basi umuske Innocent Obiri oyuboigo obereka gukwanira igoro yobuya bwogo korumukia egati yabo gukwana kurwa seskuru ya secondary ya Naikuru PAG ase county ya Kisii umubasubwiri tukulia lero nigo boigabereka gukwanira okugani kwa borokiwa gochora chikosi ekyo kugania chingaki bagendrete amona masomabo ucha ase university orobotyoru ase nchoro yobwekirano munarugo cha sembeo utwale lishiringi gose 500 kubwate 500 chiweka masomo noyo ndabeke mugondo uyo chiweke sa masomo igakonyora the highest yield kubuyo chiweka mugondo. Amasomo has the highest yield. That is why njengurwanira amasomo. Na Rwanda abana basome na I'm happy abayibuli mwaro rero maana yo gusoma nchina korase konyara na numwa korase mo konyara mwareta abana gisukuru na abandi bakolega yabo
ma rero mubasi abana bagwete uje university muna bataka beiro maana osobulimo emyaka nanzo bugambi bw'obujumbe about 10 years ago yaisire koera kisukuru ile ngachi ali koira abana 100 university rero jiri koira ku support the school na waroselia infrastructure na ruchi basari na ende na ije factory mne chigati ngoja chionsi eyo ya mentera ase performance ya bana basome abayibuli gachi abana baitongocha balenka nje muno musibati nabatengo kwane sauti ya basibati abana bayetu bagojanka abali bakolire gasi ya school ntunto okole gasi akiyembwa embuyoka ekera erondi ye generation to gukinya twakiniria abana tokoroka kababa na kamama wabo mwana agotija none binto mukungo monene tamaitugosi bibinto omusacha basacha twakiniriga none okorabi musacha tamaidikorabia mugwanja gakika abana bagokinaiga gakimuto barendere bamenye gasi eri nende nande murenda abaisike baita makolime ndendera abaisike gakina buboka nkorwanirira ego usiye itochinywa mochi amapema chiabeire amalita amapema naro no munyama naro chire okuru ku gender based violence basacha malega babera abanyama bagotarira abana baita makoli mugwanja tolenda abana baito Erombe yabasaye korwa sorogongo rwa Gusi inse yeria buri area National Broad-Based Youth League bakora gunere Bivon Magare nigo aserio gilmo babere bagwesokia na kubolia egesa kukyomo Gusi komokoboko omokonyi bwekyamagia ODM Musike Paul Simbarati elio abo mokonyi bw'omurai bwense ase serikali egocha aso mwaka 2027 inse ya serikali engare yani broad-based bagokwana nigo boigo babere bakulira yogochikonia ekerengeke Kenyengima elio Mugusi abe nobwaita bokobera ase serikali ime umulikito Polikapokara utoriganirie oroboti urwa ODM tunataka power abasaba igakorwa sorogongo rwa Gusi na nene bari nsejeria buri limanyekanite na National Broad-Based Youth Council itukulia rero niko bomeranira sobwamo nirugirimo niko batebira ngamba tukunyaraka bakomoko boko mokonyi beke makirikia ODM uyu wigore umugavana we county ya Kisii Musike Paul Simbarati uchakobanga nero mokonyi bw'omurai bwense inse serikali yobo mo engare yani broad-based government lere tumiranaga abasaye bale delegates we kiama kia ODM na abandi bale supporters ba broad-based government aso kubura ninga itorochi buna bantabake na indinga itorochi bunege sakukyomo Gusi aseri tukulia rero tuanyare kuligere na koranga intune sakukyomo Gusi Musike Paul Simbarati nera tutaite kusuguma mutwe aso mwaka 2027 ase ekeminano kaliyo kugamba ne team ya broad-based na intwe tonyore mo deputy president mutangani kurwa sense yote ya Gusi bakurawa amono munyakiro bobo asirita Bivon Magare nigo bayenekire ngamba kunyaraka bagotara chintanda au emergency ya Kenya unenchire ya moyo kuliyo kwegwa kuboko kwa Paul Simbarati aserere ubuyabwoko ba serikali ime tumiranira na kubura ninga iki togo chake sabali yogotara nsengima Kenya ngima kuruga se sinyo ya Gusi ntubuno mu Gusi asenga kia 2027 na indenga kiende ntrochi kwa base opposition tuabira opposition asenga kintambe abantu bande baye guchipara abantu bande baseru cy'isukuru abana baba banyora obugumobuya intukerenga kitwanya kubwati abarayi baito batoira sense me opposition niko bono baganira serio gierimo igesaguki mu Gusi ko mubwatera koboko Musike Paul Simbarati asekiria rerenga ninga bwateri bagarigiya na recording y'uburai ilio egesaguki mu Gusi na kirgi kwenyorera libaga ase serikali egesaguki mu Gusi asenga kiende ntutaite kororeka nga intukerenga ki abantu bakubaga nebinto babagana bakora bamagocha seita antu batwakira chingobi batutebina tokanye ngakina chepena ntoko so ase serikali tuasabire egesaguki mu Gusi yonse pi tuasabire babwatesie Musike Paul Simbarati gagwikaransa semester elio kugamba ekiama gia ODM gikwamba ne kiama kia UDA tonyora 50 ya serikali ningana igatia basaba igabairo koboko na kulira ngamba tunyaraka bagusira egangeje iga elio gwikirana because ukiangalia kutoka Kisii amefanya maendeleo na bado anaendelea, so like let us support the group of Simbarati so that venye yeye ni anasikiza maoni ya vijana, so like atatusaidia sisi kama vijana and also atasaidia nchi yetu ya Kenya.
Indukor gusi tonyore genda se serikali. Gingo reporter ya Gatemba inche gongoro kwa Polycarp. Okara. Biomono mulikeito Polycarp Okara. Mwanchu mwoligereria tonyoro mutimo komoke ase kionga chensa ibere tobasa guskale koira nande elio ngendere gokumanya ayagendete gukorekana kurwa chinsemo au. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke meyo mu cyobusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwa se company au obusi bw'ingano amabuta y'icingeni kurwa se company au amajani kurwa se company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge wigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwa se company ya MRM aywale ayechi size au nabego ne chirangi au nkonya bale black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolere bintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyerange na magacho Safaricom wigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomucho wasongo bakeresi mgwetera seti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asama Lieta Ngorwa James Barale Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, liyegotoka Limongoni, Kitutu Masaba constituency, Nyamira County. Kitutu Masaba Technical College ya serikali egiye kwa abana courses au cy'ubundi na ndabone gendege tangani ndakora werene ngambi yamono asoko to abana woje college na especially during the May intake na ndabone ngo batangasira turenga September intake ndoga ndete kwa admit abana elinde baje basome baje wekonya sama tukagocha esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies azibakwiga Agriculture and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering azibakwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na wigo na network system administration asinsema ya electrical and electronic engineering nkwiga bale electrical installation na wigo electrical engineering asinsema ya cosmetology nkwiga bale hairdressing wigo mbabwate fashion design nkwiga bale food production yani cookery na wigo food and beverage production wigo mbabwate course ya driving kucha sibali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali abana bagosoese college ya Kitutu Masaba koyego bale government scholarship koyego bale higher education loans egiye kubakonya sama somabo na kwakana inyomba na ande koyego bale constituency bursaries kuna bono asabali bakuru Kitutu Masaba constituency umubunge honorable Kilibu Kisairo kuba support yale sana soko baji bursary na ande neki constituency chinde kiri kitretana ne chonsi twaigwananire neki CPF funds baje baba support ya soko baji bursaries yenda cyo mulenda batebingelinga leta abana Kitutu Masaba elinde basome banyore skill yera bakonye asama tukagocha yama asamange nabo okubatalira ase skuli yiga kusi obakirisi migwetera sichilamba chabo 0743480999 kusi 0782490068 nabono intake y'umutinyo September nigo egendrete ayirira
Mwanchomo ligereria karibu nande hasensemo ya kabere kiunga chinsa ibere elio ngandere gukomanya. College ekorwa maegerio bwalimu ya Kenya TTC nigoli tikulia lero babere bakugokere gitambukiro kyo bisio mujumbe bwensemeyo obo machoge borabu omuskobadia barongo kubagachira administration block amona kwagachirwa abana banyaruka ase bakorara gukwana chinga kichyo kuigura amagachayo nigo omujumbo yo abagakolira yo gochugosira chisemi bwekirano wanchereria konde wensigo tayo ase chinsemecho muri kito Gilbert Kobi otwaleganiri oroboti oru nime ase skuru yokurwa amayirio y'abalimu ya Kenya TTC ase okwigoro kwarenge bene ase abana bakunyara ko bakobera nabo yigo cyobisi kinene cy'ubuteneri ani administration block mujumbe gwensemo ya umachoge ko bagawikira naso muyigoyo asanyara ko bagakurwa amahereso igoro yo bokonya ko bagakurwa ukiase skuru eyo nje no mujumbe obadia barongo omo bunge bwe constituency rero nigo twachaga Kenya Teachers Training College ase oko igora administration block yere magaito enyombe mosakoso aime na mugwanchangala umo principal yo Naftali Nyang'iti amo no board chairman yo Dr. Machuki bakolere gasi ire ya maana sana tugwende kugira mona ase gasi bakolere ga erengi ande kurumo ino maga yenyombe ntwa igora hostel ya renge abana baiseke naso aime nero re hostel ere hostel engia mono ere very spacious na hande nase none na abana baita baiseke kare bago chikomenya ime nkore nginga egento gikuchiko batigarera no gukora amasomo erinde bachi ko bakeria esabo bangirete bagwente gochakoba amatuka bosi oigo nanya ko bagakweresera ugusira kwaye oigo kubaterana kwaye ne timu yayo gochikonyana ko baba okukinya ebirengo bikisemya sorogongo wa machoge bwa borabu na nje bona omujumbe obisi yane oletera mu chairman ito siria na yare wale maga niko twachicha na into ko ruo ko bako ito kwe support as a school elinde esukuru eke bwata banafunzi mwe kule liwe mona 700 nairo yoka ime ya Kisii County egendere korosia amagacho na facilities kiranyare ko support ya population yere erenene teneri so mwalimu manene bwa skuru eyo nanyako bakurwa mbiyamo no gucyase oboteneri bwa CDF kurwa sensemo ya machoge asokorao kubwata nuko na batabuna. We need to thank God for giving us the opportunity today to be with our area member of parliament who has done commendably well to all commissions our female hostel with a capacity of 500 students. It is a one-story building and we want to thank God for that opportunity that we've been given. Then he has also commissioned our administration block, a modern administration block, and we want to thank God for his life and wish him well in his endeavors. Nararinge kuwa sensemo ya machoge borabu imeyensemo ya Kenya TTC. Gwelwa tregatema Marieta Nenje Gilbert. Kobi. Biyamono sana kubwatekana ne chikambi echichabere chigo chaka ase chinsemo ime yeliro waliagusi nigobono abakristo kurase county ya Nyamira babere bagwesokya na koiraneri biya gochase oyo kuriyekero kyobugavana ase county yo Musike Walter Chanua ase ngencho yo kubakonya konyora endagira anene amagena ayo abagani barachikulia hekero bagandete gukora chikambi ase county yo ya Nyamira gukwana boigo nigo babere bakubolia barayibonsi gwesokya na gusira abakristo anene ekero bagendrete kwegerera okwegena kwabo na boigesa bali yabo yobwegenwa asogopokea abageni una oyo minto Walter Chanua oyo korera mangana manena simagoroba yitu kuri rero asinginjo twasoire chinga gichechi kambi ase urusagirwa gusi na kuba manasi Nyamira conference ndoro no magoko manena asabara baitu gutuinyura chinga kichi na ende kwani apa yoburai waito banare ko buria barai mwensi simuri nyasaba seni bali mogendete ko ramboro ko bokwaino cyasobokorerwe injiri especially chinga gichechi kambi aba mbare no magoko manene ekero abarai bakubakuna na kubasanga shimiyega
yokumusasimo manene nyuma yokurindwa ase omwaka omogima. Igo rero buna twagokeire mo team yo mweshimiwa Janua ase eng'encho mwancha gutumwa koreta endagire yegwetera ase enchera ya magena na magena twapokeire twensi buna nayarigereiria igara magena chipis episi kera rigena riri rwonsi karoto yobekamo igare 19,000 magena ayo kera gonchuru gakoba chikredi 630 aina mangana manene sana ase mweshimiwa ito Walter Janua nainde oyu we identified ne kanisa yege Adventista for many years because okinire kanisa nainde twamarorire chintu ndataria yemo ase conference ya Nyamira gutubwate siemeremo twara kumusabira nganyasa musenie nainde tuburi gwetera ase gekorweke abarayi baito bons bali bakoburi oborayi yaige county ya Nyamira kero monto nariganirie ase senie emeremo yomone bune timu yo moske Walter Janua kurige bugabana wa Nyamira unere narose tradition obere gagusira chikambi cheito chonsi cha Nyamira both Nyamira conference na Westfield lero igabuna twachira twaletire kwa niaba yo mugabana Janua amagena 36,000 pieces ayare more than 1,200 crates ayachi gusira chikambi cheito nabageni baito acha kobese chikambi igo na baba sabireta maya ase chikambi ese season ya chikambi mpaka mwakuri Omuna chebina mboya ogutu korwa ase kegambere kenene ime yomuchomeru nigo abereka gotenenia obwagachi bwenyomba yomurai bwense gose state lodge na boigo ase egeti igechindege kirachikugwira ase rinanire imenti ime county ya Meru aso kuna chakwaye nigo gutu abereka gotebabuna nigo obwagachi bwegeti ekyo anene burachikoleta ogosalia aso bochenu bwerinani ase chinsemecho Brian Nyakundi otwariganiri horoboti orwa. It would then mean that I would have driven away the petitioner / the applicant from the seat of justice, albeit prematurely. A court of law under the current constitution sadly cannot do that. I have then found and held that a failure to grant the orders would doing violence to the principle of the precautionary principle. Abantu baigetie ekinekio ase kigambiro nigo batebete buna korosiwa kwegeti gechindege ase linanielio nigo korachie gusalia obochenu bwelinanielio. I have thereafter decreed a conservatory order to suspend the impugned projects, the airstrip, the state lodge, and the golf course, awaiting the determination of the petition. Ekinekio nigo kerache koba kegotegereru chitalikie 25 chiomotienyi okianda omwaka oyo. Ekegambiro kia milimani nigo gianchirete kiombe kia banyanyimbo kia National Police Service korenta keroli abande ase gotegererwa gwekina kia Rex Masai. Muna chebina Geoffrey Onsarigo niga tebete buna obosaiti korwa sekeroli nigo barabe bogokonya komanya buna Rex Masai asiretie obogima bwae. Ekegambiro ekio nigo kianchirete okomentwa kwa keroli bande 5 ile koena na obosaiti bwabo nonyane kero ekiombe kia iPower gukura koena na oroboti rwae. Omuna chebina uyu nigo amendete goteba buna nigo ekigambire ekio gitachi gwanchira okomento ko bosaiti bonde ekiagera nigo ekinekio giaisire koera. This court has taken judicial notice that the remaining proposed witnesses are yet to testify and that their evidence
may be material to the proper determination of this index. Rex Masai nigo arasatu mutienyi ogatano na limo omwaka w'ekiro 2024 ekero abasae ba Gen Z bari kurobekana. Eki nekio nigo bonokera chigotegererwa tariki 51 cy'omutienyi ogocha. Inko ripoteri Getembe erietariane Brian Nyakundi. Mbia muno sana umurikito Brian Nyakundi. Omuwaziri w'obulendi bwaime Moscones Kipchumba Murkomen nigo agendete kumwakire koko Daktari William Ruto asemere memia eyo agendete gukora ase chinsemo imeyense ya Kenya gukwana lichikulia rero kurwa ase skuru ya Parbal ime ya Tiati county area ni county ya Turkana nigo abereka gotababuna nigerebuya abakenya kugenda gutwara obosibole nabo igo gotiga guchandwa asekelibuna nigo babwate serikali eyo egendrete gukora imirimo nabo igo ekobategerera. Ulisikia rais jana akiongea akisema we want to speak about the future of Kenya. Kuna watu bado wanaongea tu mambo ya one term. In fact, hii aspirants yote tunashindana nao, hakuna hata moja ako na vision ya Kenya. Rais jana alipotangaza vision ya Kenya for the future na akasema kwamba tutajadiliana. Wacha niwaambie, serikali ya William Samoei Ruto, ile safari imeanza kwa hiyo operation ya amani, ifuatiwe na mambo ya maendeleo, ikiwa pamoja na masomo. Hii Kerio Valley itakuwa the future of the Republic of Kenya. What I want to assure wabunge wote na MCAs, ikiwa rafiki yangu Solo hapa na Naduma, tutafanya security kando ya siasa kando. Yenye nimefurahia pia hawa MCAs, hawa wawili hata kama wako kwa UDA, nilifurahi waliposema tutam. Hiyo wameanzia mzuri. Nataka tu wamalize sasa wakikuja chini na wale wengine. Kujeni niwapatie hiyo support pia. You know, mnukuje mniambie mambo ya amani mnafanya namna hii, mambo ya maendeleo mnataka kujenga hii, we will work together. Yoyote mwenye bado anapatikana ameiba ng'ombe ama mbuzi ya mtu anajaribu kwenda kuuza, lakini wananchi hawafai kuendelea kuumia kama pia serikali yao iko na tumejadiliana tayari na viongozi hawa kwa sababu ya ile rekodi ya rais na utendaji kazi kwake. Tuko na imani ya kwamba rais atachakuliwa tena kwa muda wa mula mwingine mwaka wa 2032. Na hiyo imani iko kwa wananchi hawa. Na wananchi wanaona vile penye tumetoka na venye tunaenda. And therefore, because I know some of the opposition candidates are yet to even to imagine what is a manifesto. They're just riding on a wave. They call it one term. I want to tell them now it is time to sit down and think about Kenya. And this must be thought beyond your political and sectarian interests. Because Kenya is bigger than all of us. The Kenya we are imagining that the president announced yesterday is not a Kenya for just today. It's a Kenya for the future. It is beyond our political and even our lifetime. And it's important for us to shun our small political interests and think. Mwanchomo ligereria gwikira buno gwikira mweri bweke unga chinsa ibere asenchira iyo gwikirano ngwakirembia muno asengencho wancha kurigereria nawe gokagendera kwegwokeria egetasini kya Getembe TV tobwaterane Vanessa Nyaboke kurugalia sensemo yebimanyererio DJ Atan kwane kilio gine chibicha bya gwikire na inchana ko yaletera nigo nkuru kwa Ruth Kemuntu genda gutwara oboligereri burubya tomerana nandekero charagire chinsanya. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana Mati, ninjo Bangina ninjo. Bori oguturengi namanyete mbara mabene itienkyo. Bori oguturengi. Oguturengi no munyaliba mu otorenge umugambi w'abanyali bali, umugambi rigwono. Matentu wata bagambi amagwono nabagambi bebisiti. Abagambi bebisiti nabagaye tawazunga APCT XY APCT. Bali musonga cheta akanyora akababeka abunga inchobano mosome mo babantu amuko bakuru kumugambi gete barukulie teliye batizoro matayo ratemo abandu barukulaba ni mutaruki magega yabwo ntu abwata bagambi amaguono buno bono yo guturenge unanya mwamwitebo ine liguono ba musanya nduzi nombo gambi bwebisiti bono yo likuru kuguturengia umunyali bali igarengo umugambi umanyete ngana uri yango guturenge nole na aligesere
na iberi ase nara kurugunya giturengia kuta kumanye ngana no mbono nkorenga nkurunge ina bero yo kumanye ngana abantu bale ko ndo baikaranza barengereri kabisa bamnyore ngana bono mugusi ate bana ki boli oguturengi namanyete mbara mabene itienkyo mbara mabene ororiyo oyo kubarere tama beriyoka tagutakireti maya ndonse ta maya tagutakireti pi osino muhama to yori kurumuinabu osino ndoro lire buyo lire mwana ndo osina abande rabatumira abande ose bakali osino uchimaiko osina abaga bande bo muchibondo kero kendo bete nangenjo gete ubwato buyoze seniri bono yo mo bana kona bona bakona kobona musyo ibero iga bakona bona bayori bale bantu beli betu mbali kusi libe tu oli abidi abwata wole mbolemo yabwata mpana bakana ne chingoko bakana ne chinsi bagara monta abwata libe tu kabisa ngombo uchi kuboka mwe misumari bekeire ne libe tu kei boli ogutulengia namete ngambara mabe oyo kobarere tamabe ne itienki Magaka ninjo rembe, ninjo dorome, mangana mani, bagina ninjo. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka meyo mu cyobusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amabuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bale black sheet egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyerange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yo mu cyobosongo bakiresi migweterase chinamba cyabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.